hagann tú anam scríneire agus mas má le tuile ólam faoin scríneir sin, is féidir cuairte thuirt ar an suíomh áling seo Portráidí ar na Gaeilge chéile an chóir I dtaca le first na Gaeilge, agus tuile I léamh faoin scríneir seo. Siad atá gceist leis a suíomh seo ná suíomh idirghníomhach Portráidí a thugant eolais mar ar na scríneirí atá I saothú an Gaeilge sa lá tainneacha. Idir Ilí, scríneirí prós, scríneirí acadúla, grámadóirí agus eile. Cuireann tú isteach anam an duine tá wetain seo, agus déanann tú cuardach. Tuigh tú ar a brófíl ar a mealach sin. Feiceann tú an Portráid hain agus tá na Portráidí ar fad ar an suí cálaigh. Jo tú eolais betheisnéiseach faoin scríneir agus eolais mar ar an saothar atá curtha ag an scríneir sin. Agus I buna leithinnig ar fad, jo tú sliocht a scríomh túidir chomh maith le mír fuaime atá á léamh amach ag an úidir hain.